Moni nonse, ndabweranso ine bambo ali. Lero mutu wathu ndi Hosanna. Lero tiphunzira kuti ndimapembedza Mulungu ndikamutamanda. Verse atoloweza ndi Yohane 12 verse yake ya 13. Hosanna, wolemekezeka iye amene adza m'dzina la Ambuye. Kodi nzanu adachitapo chinthu china chachilendo, china chake chomwe sadachitepo m'kale lomwe? Mu nkhani ya lero ya m'Baibulo, Yesu akukonzekera kulowa mu Yerusalemu. Amadziwa kuti posachedwa adzakumana ndi imfa, ndipo adachita chinthu china chosadzolowereka chomwe iye asadachitepo kale lonse. Ndipo zidali motere: Yesu ndi akuphunzira ake adali pa ulendo wopita ku Yerusalemu. Iye adawuza akuphunzira ake awiri kuti, pitani ku mudzi wapatsogolo panu, ndipo mukakalowamo mudzapeza mwana wa bulu womangidwa pamenepo, amene sanakwerepo aliyense. Mumasuleni ndi kubwera naye kuno. Wina akafunsa kuti chifukwa chiyani mukuchita izi, mumuwuze kuti Ambuye akumufuna ndipo ndidzamubweza posachedwa. Iwo adapita napeza mwana wa bulu chamunsewu womangidwa pafupi ndi khomo. Pamene adali kumasula, anthu ena amene adayima pafupi adafunsa kuti, ndi chifukwa chiyani mukumasula buluyo? Iwo adayankha monga Yesu adanena, ndipo anthuwo adawasiya. Akuphunzirawo adapititsa buluja kwa Yesu. Iwo adayala zovala zawo pamwamba pake, ndipo Yesu adakhala pamenepo. Yesu adali kutsatira mwambo wa Chiyuda wolowa nyumba yachifumu. Mwana wa buluyi anali ngati amene mafumu a Chiisraeli ankakwera zaka za m'mbuyomo. Zaka zingapo m'mbuyomo Zekariya adali atalosera kale za izi. Adalemba kuti Mesiya adzazionetsa yekha kwa anthu a ku Yerusalemu, ndi kuti adzakwera mwana wa bulu. Anthuwo ankadziwa za ulosiwu. Yesu adangokhala pa buluyo, ophunzira ake ndi ena adayamba kukuwa. Anthu adamtamanda iye ngati Mesiya, mfumu yawo. Ophunzira a Yesu adayala zovala zawo pamaso pa Yesu kuti mwana wa buluyo ayendepo. Anthu ena ataona zomwe zinkachitika adayamba kufuwula ndi kuyala zovala zawo nawonso. Pamodzi ndi ophunzirawo adafuwula, Hosanna, wodala iye amene adza m'dzina la Ambuye. Hosanna ndi mfuwu wa matamando kwa Mulungu. Anthu adali kuthokoza Mulungu chifukwa chowatumizira Mesiya. Iwo adali kulemekeza Yesu kuposa kale lonse. Anthu ambiri adali atabwera ku Yerusalemu kudzachita Paska. Paska idali nthawi yokumbukira momwe Mulungu adasogolera anthu a Chiheberi kutuluka mwa Igupto zaka zambirimbiri m'mbuyomo. Ambiri mwa anthuwa adali asanamvepo za Yesu. Adayang'ana gulu la anthu lomwe lidazungulira Yesu ndi kufunsa za iye. Monjira imeneyi adadziwa za Yesu, ndipo nawonso adalowa nawo m'gulu lotamanda. Anthu enanso nkhamulo ankamudziwa Yesu. Iwo ankadziwa za omwe adawachilisa kapena kuwaukisa kwa akufa. Ndipo khamu lalikulu lidansata Yesu uku akufuwula pomwe iye ankalowa mu Yerusalemu. Koma atsogoleri a Chiyuda sadali kufuwula nawo. Iwo ankamchitira nsanje Yesu. Adayesesa kutontholetsa anthu, shh, koma adalephera. Ndipo adafuwula mokwiya kwa Yesu nati, Mphunzitsi, awuzeni anthu awo kuti akhale chete. Ndinena ndi inu. Yesu adayankha, ngati akhala chete iwowa, miyala ndi imene idzafuwule. Iye adali kuwawuza iwo kuti zidali zabwino ndi zolondola kuti anthuwo amutamande iye ngati Mulungu, ndipo ngati anthu sadakatero chilengedwe chake chikadatero. Pamene mwambo udatha, ophunzira a Yesu adali okondwa komanso achimwemwe. Iwo ankaganiza kuti Yesu akhala no mfumu yamphamvu yolamulira Israeli. Iwo sankamvetsetsabe kuti iye adzawafera posachedwa. Koma kwa tsiku ili lokha, Yesu adawalola anthuwa kuti amulemekeze iye ngati mfumu. Iye adawalola iwo kuti amulambire. Adawalola kuti afuwule kuti, Hosanna, wodala iye amene adza m'dzina la Ambuye. Mwa njira imeneyi adaonetsa chikondi chawo ndi ulemu. Tikamamutamanda Yesu lero, ifenso timamupembedza iye ngati mfumu ndi mpulumutsi wathu.
iye ndiye woyenera kutamandidwa.